Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады академийы Хуссар Ирыстойнаг рауагъдонтӕ ӕрӕвнӕлдтой службӕ кӕнынмӕ. Райсом республикӕйы банысан кӕндзысты фидауынгӕнӕджы бон. Дыууын азы размӕ архайын райдыдта уникалон фидауынгӕнӕг операци. Мыхуыры рацыд ӕвзонг ахуыргонд Джиоты Залинӕйы чиныг. Хуссар Ирыстоны нысан цӕудзӕн фидауынгӕнджытӕ нӕ республикӕмӕ сабырад куы рхастой, уыцы историон цауыл дыууын азы сӕххӕсты бон. Гуырдзиаг-ирон конфликт ӕрсабыр кӕныны фӕдыл бадзырды бындурыл 1992 азы 14 июлы гуырдзиаг-ирон конфликты зонӕмӕ баконд ӕрцыдысты фидауынгӕнджытӕ. Уый фӕрцы ирон зӕхмӕ ӕрцыд сабырад. Ӕхсӕрдӕс азы сӕртӕг сабырад ӕмӕ рухс фидӕны фӕдыл ныфсытӕ. Растдӕр уыйас рӕстӕг ахаста фидауӕнгӕнӕг операци. Фӕстӕдӕр 1995 азы цаутӕн хатдзӕгтӕ аразгӕйӕ ацы операци нымад ӕрцӕудзӕн иууыл ӕнтыстджындӕр фидауӕнгӕнӕг миссийыл. Ацы цины цауы размӕ та бонӕй-бон ӕндыгъддӕр кодта ныхмӕлӕуд. Алы бон дӕр уагъд цыдысты хӕстон архайдтытӕ, ӕхстытӕ, мардысты сабыр цӕрӕг адӕм. Нӕ тугмондаг сыхӕгтӕ ахӕм карзӕй архайдтой ирон адӕмы сӕ фыдӕлты зӕххӕй фӕсурын ӕмӕ скуынӕг кӕныныл, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджыты ныфс нал уыд, сабырад кӕй ӕрцӕудзӕн нӕ зӕхмӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд ӕвӕстиатӕй цӕхгӕр мадзӕлттӕ райсын, конфликты зонӕйы активон хӕстон архайдтытӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны тыххӕй. Уый нысанӕн Сочийы уагъд ӕрцыдысты бадзырдтӕ. Уым бантыст бадзырд бафыссын ӕмӕ конфликты зонӕмӕ баконд ӕрцыдысты фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс уыд сабырад ӕрфидар кӕнын ӕмӕ йӕ бахъахъхъӕнын. Уӕрӕсейаг контингентӕй дарддӕр фидауӕнгӕнӕг тыхты сконды уыдысты ныхмӕлӕууӕг фӕрстӕ, ирон ӕмӕ гуырдзиаг батальонтӕ дӕр, алкӕцыйы дӕр фӕйнӕ 500 адӕймаджы. Хицӕн фарсӕй операцийы уыд Цӕгат Ирыстон. Грузинская сторона по докладу, как вы слышали, отведена в горы. Осетинская сторона также отведена за пределы зоны. Дальнейшие наши действия, согласно принятых совместной контрольной комиссией решений, дальше должно начаться восстановление жизнедеятельности города, жизнедеятельности всех правоохранительных функций. Газ, вода, телефон, электроэнергия. Восстановление этого должно начаться. Люди должны вернуться в город, беженцы. Вот это главная задача. Хватит воевать уже. За этим мы сюда и пришли. Фидауынгӕнӕг тыхты баконд Хуссар Ирыстоны адӕмӕн уыд ӕцӕгӕй бӕрӕгбон. Уыдон нӕ зӕхмӕ ӕрхастой кӕд сӕртӕг, уӕддӕр тынг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, уыцы сабырад. Ныфс бауагътой хӕствӕллад адӕмы зӕрдӕты. Кӕд фидауынгӕнӕг тыхты нысан уыд дыууӕ фарсы хсӕн хӕстон архайдтытӕ ӕруромын, уӕддӕр фидар сабырады фӕдыл дзурӕн нӕдӕр уыд. Дарддӕр дӕр уагъд цыдысты провокацитӕ, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ та-иу ӕрцыд тугкалд, фӕлӕ 2 000 азы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон ӕнхъӕл ничи уыд. Гуырдзыстоны ӕфсад сӕм куы бабырстой, уӕд сабырад хъахъхъӕнын йӕ хӕс кӕмӕн уыд, уыдон бар-ӕнӕбары дӕр бахъуыд ӕппӕтмасштабон хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ суӕвын. Ӕппӕт бадзырдтытӕ дӕр фехӕлдта фидауӕнгӕнӕг тыхты Гуырдзыстоны батальон. Ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауӕнгӕнджытӕн ӕндӕр фадат нал баззад, бахъуыд сӕ сабыр цӕрӕг адӕмы ӕмӕ сӕхи удтӕ бахъахъхъӕнын. Знаджы ныббырстӕн ныхмӕлӕугӕ стыр зиӕнттӕ ӕрцыд ӕрмӕст ирыстойнаг нӕ, фӕлӕ уӕрӕсейаг фидауӕнгӕнӕг тыхтыл дӕр. Фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр хъахъхъӕдтой сӕ позици Цхинвалмӕ ӕрбахизӕн. 2 азы рацыд Хуссар Ирыстонмӕ фидауӕнгӕнӕг тыхтӕ баконд куы ӕрцыдысты, уымӕй. Нӕ адӕмы хъуыдыйы рох нӕу ӕрмӕст ацы историон факт нӕ, фӕлӕ ма уыдон, Цхинвал хъахъхъӕнгӕйӕ, цы хъӕбатырдзинад равдыстой, уый дӕр. Тедеты Роза Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. 14 июлы нӕ республикӕйы нысан кӕндзысты фидауынгӕнӕджы бон, уый фӕдыл дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидауынгӕнджыты номыл цыртмӕ. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ ӕхсӕнадмӕ бацӕудзысты ӕфсӕддон городокы фидауынгӕнджыты къазармамӕ. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ радон ӕрмӕджы. Хуссар Ирыстоны территоримӕ фидауынгӕнӕг тыхты бакондыл 18 азы сыхӕсты цытӕн официалон мадзӕлттӕ райдайдзысты фидауынгӕнджыты номыл 2010 азы уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхты контингент кӕм уыд, уыцы сыгъд бӕстыхайы фарсмӕ уӕвӕг цыртыл веноктӕ сӕвӕрыныл. Уӕд хӕсты рӕстӕджы Гуырдзыстоны артиллерийы ӕмӕ уӕлдӕфон ӕфсады цӕфтӕ фыццаджыдӕр сӕхимӕ чи райстой, уыдон уыдысты уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ. Хӕсты фӕмард сты дӕсгай фидауынгӕнӕджы. В 11 часов мы начинаем, как всегда, свое возложение цветов к стелле миротворцев, это на улице миротворцев. Это в благодарность всем, кто стоял на страже мира, в благодарность. А дальше оттуда поедут, делегация поедет в Верхний городок, городок миротворцев, и там в память будут возложены венки, в память о погибших российских миротворцах. И не только российских, а тех, кто был от Южной Осетии, в том числе и Олег Голованов, который сложил свою голову именно там, в Верхнем городке. Хъыгагӕн, ацы аз карантины фӕстиуӕгӕн ивындзинӕдтӕ хаст ӕрцыд фидауынгӕнӕджы бон банысан кӕныны фӕдыл бӕрӕгбоны мадзӕлттӕм. Пандемия внесла свои коррективы, и поэтому, конечно, как в прошлые годы, не приедут к нам и северо-осетинские наши друзья, и те миротворцы, которые были с Северного Кавказа. Впервые на этих торжествах не будет Фриева Казбека Николаевича, который возглавлял команду из Северной Осетии. Российские миротворцы тоже, кто обычно приезжает, не смогут приехать, но это дело такое. Мы надеемся, что они в этот день обязательно будут с нами. Фидауынгӕнджыты боны ма гом ӕрцӕудзӕн фидауынгӕнджыты номыл Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты конд нывты равдыст дӕр. Уый уагъд ӕрцӕудзӕн республикон национ библиотекӕйы фойейы. Каждая картина пронизана теплом, каждая картина пронизана памятью. Впервые в таком масштабе выставляются картины в подарок миротворцам, чтобы они видели ни на секунду ни один творческий человек не забыл о том, что нужно благодарить Бога и нужно благодарить всех, кто стоял с каской «Миротворческие силы». Ам ма уагъд ӕрцӕудзӕн республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ фидауынгӕнджыты фембӕлд дӕр. Ӕрвылаз дӕр фидауынгӕнджыты боны штаб Миротворец-ы минӕвӕрттӕ азилынц фӕмардуӕвӕг фидауынгӕнджыты бинонтыл. Афтӕ та уыдзӕн ацы аз дӕр. Они хотят побывать у тех, в тех семьях, где нет того миротворца, который был с ними с первых дней. Это миссия акция добра и милосердия, которая отмечается уже не первый раз. Они идут в те семьи, где погибли миротворцы. Они идут со своими подарками, это так положено, вспоминать не только героев, а вспоминать и тех павших героев, благодаря которым, усилиями, которыми, жизнью которой мы сегодня обязаны говорить и беречь. Фидауынгӕнджытӕ 16 азы бӕрц Хуссар Ирыстоны зӕххыл хъахъхъӕдтой сабырад. Фидауынгӕнӕджы бон уарзынц ӕмӕ йӕ стыр кадимӕ банысан кӕнынц республикӕйы. Фидауынгӕнджыты номыл 2012 азы Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ ӕнӕном стъалы рахуынд ӕрцыд фидауынгӕнӕджы номӕй. Тыбылты Эльвира Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕйы нӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны ног цаутӕ. Медицинон хъусдарды бын сты 147 адӕймаджы. Ныртӕккӕ медицинон уагдӕтты карантины сты 111 адӕймаджы, кӕцытӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ. Уыдон нымӕцы аст уӕрӕсейаг специалист-аразӕджы. Республикӕмӕ ма ӕрластой коронавирус сбӕрӕг кӕныны нысанӕн уӕлӕмхас тест-системӕтӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады хисӕрмагонд сконд фӕфылдӕр ӕвзонг кадртӕй. Абоны уыдон базонгӕ кодтой сӕ коллегӕтимӕ. Дыууӕ лейтенанты кусын райдайдзысты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады фӕдыздӕхӕны. Уӕрӕсейы уӕлвӕткон уавӕрты министрады зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы паддзахадон академийы дыууӕ рауагъдоны куыстмӕ ист ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Уыдон ахуырмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты уӕлвӕткон уавӕрты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты кадртӕ бацӕттӕ кӕныны фӕлгӕтты. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн ахуыр аз фӕцис ӕмгъуыдӕй раздӕр. Курсанттӕ сӕ дипломон куыстытӕ дистанцион ӕгъдауӕй бахъахъхъӕдтой тынг хорз ӕмӕ хорз нысӕнттыл. Плиты Алинӕ зынгсивӕрзты ныхмӕ службӕйы паддзахадон академи каст Каст фӕцис сырх дипломыл. Цхуырбаты Олег дӕр уӕлдӕр ахуырад райста хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон сӕ дыууӕйы дӕр базонгӕ кодтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрады къухдариуӕгад ӕмӕ коллективӕн. Министр Цоциты Азӕмӕт раарфӕ кодта, ног кусджытӕн сӕ ахуыр кӕй фесты, уый цытӕн. Министры фидарӕй уырны, уыдон ӕнтыстджынӕй кӕй кусдзысты ирвӕзынгӕнӕг ведомствӕйы. Службӕмӕ ӕрывналгӕ Цхуырбаты Олег ӕмӕ Плиты Алинӕн Уӕлвӕткон уавӕрты министры барамындмӕ гӕсгӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты лейтенанты цинтӕ. Присвоить очередное специальное звание лейтенант внутренней службы младшему лейтенанту внутренней службы Цховребову Олегу Владимировичу. Паддзахадон академийы дыууӕ рауагъдон дӕр райстой зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады дӕсныйад. Сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты сӕ улӕфты рӕстӕг куы фӕуа, уый фӕстӕ. Тедеты Роза Икъаты Александр информацион рауагъд абон. Мыхуыры рацыд чиныг «Скифты политикон истори». Йӕ автор у Джиоты Залинӕ. Чиныгӕн презентаци уагъд ӕрцыд паддзахадон университеты. Уый мыхуыргонд ӕрцыд дыууӕ ӕвзагыл. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд чиныг «Скифты политикон историйы презентаци», кӕцы автор у ӕвзонг ахуыргонд иумиаг историйы кафедрӕйы доцент Джиоты Залинӕ. Чиныг у ахуыргӕнӕн пособи, пайда уыдзӕн ӕрмӕст студенттӕн нӕ, фӕлӕ ма скифты историйы фӕдыл фылдӕр базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр. Цыппар сӕры фыст сты дунейы сӕ фӕзындӕй фӕстӕмӕ скифты политикон историйыл. Ахуыргӕнӕн пособийы зонадон редактор Дзиццойты Юрий банысан кодта чиныгмӕ бахӕсгӕ ӕрмӕджыты ахсджиагдзинад. Все главные баталии, на мой взгляд, еще впереди, и нам еще придется отстаивать абаевскую позицию, нам еще придется доказывать всему миру, что скифы – это наши предки. И в этом смысле вот книжка, которая вышла, является хорошим подспорьем. Повторяю, она посвящена политической истории, но в ней между строк читается и этническая история скифов, а также, если хотите, и социальная история скифов, и экономическая история в меньшей степени, конечно же, но все равно она читается. И вот такой объем знаний, он позволяет нам говорить о том, что мы получили очень хорошего, перспективного специалиста по скифской тематике. Чиныджы презентацийы хайад райстой парламенты сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ. Абоны цау ӕхсызгон хъуыддаг фыццаг рады дӕр уымӕн у, ӕмӕ нӕм кӕй ис ӕвзонг ахуыргӕндтӕ, кӕцытӕ кусынц ӕмӕ махӕн фадат дӕттынц нӕ зынгонд хъӕбатыр фыдӕлты тыххӕй фылдӕр базонынӕн, банысан кодта парламенты сӕрдар. В первую очередь хочу поприветствовать всех вас от имени главы государства, от имени президента республики Анатолия Ильича Бибилова, от имени правительства, от имени парламентского корпуса нашей республики. И отметить, что сегодняшнее событие, оно нас всех, конечно же, радует. С помощью вот таких изданий, наверное, наши студенты и наша молодежь будет знать свою историю, историю своих предков, изучать. И, конечно же, это большая помощь и студентам в своей деятельности, в своей учебе, и в научных работах. Хотелось бы еще раз огромное спасибо выразить автору данной книги за такой труд. Чиныджы презентацийы онлайн режимы хайад райстой Цӕгат Ирыстойнаг ахуыргӕндтӕ. Цыбырты Алексей йӕхи рады банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид чиныгӕн презентаци Цӕгат Ирыстоны дӕр ауадзын. Несомненно, то, что труд Залины Алановны является неким таким общеосетинским проектом. Это то, что мы пытаемся делать в Владикавказском научном центре, пропагандировать общеосетинские проекты. Потому что если невозможно, скажем так, политическое объединение двух Осетий сегодня, то есть очень много вопросов, очень много сфер, где мы можем делать некие вот такие проекты. И, безусловно, мы к этой ситуации относимся точно так же. Если будет возможность для нас презентовать эту книгу и в Северной Осетии, естественно, мы это сделаем на площадке Владикавказского научного центра. Бузныджы ныхӕстӕ загъта Годжыцаты Нелийӕн дӕр. Ахуыргӕнӕн пособи мыхуыры рацыд дыууӕ ӕвзагыл. Уый чиныджы ратӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ. Йӕ мидисимӕ йын чи базонгӕ, уыдон банысан кодтой, куыд ӕмбӕрстгонд ирон ӕвзагыл фыст у, уый. Что касается вот ее желания перевода русского текста на осетинский, это очень значимо. Очень значимо. Почему? Потому что очень много терминов, я не знаю, Какие термины были переведены с русского на осетинский, с осетинского на русский. Очень много факторов, которые говорят о том, что иногда в осетинском языке есть такие эти понятия, которые можно перевести на русский, но вот в русском есть понятия, которых нет в осетинском. Джиоты Залинӕн ацы хъуыддаг ӕрмӕст дӕсныйад нӕу, фӕлӕ у йӕ удыгъӕд. Йӕ фыдӕлтӕй сӕрыстыр кӕй у, уый бӕлвырдгӕнӕн та у ацы чиныг, банысан кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты Ирыстоны истори ӕмӕ Кавказиртасынады кафедрӕйы доцент Джиоты Мурат. Специалист, психолог, который не просто занимается этой проблематикой, а человек, который просто влюблен в скифов. Для него скиф это не просто предмет научного исследования, это предмет ее большого поклонения. Я в первую очередь хотел бы поблагодарить ректорат нашего университета за то, что ввели в практику издание вот таких пособий для студентов. Презентацийы фӕуды чиныджы автор бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ чиныг мыхуыры рауадзынӕн чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлд эфиры.